פיין אונז האלט מיר דא דף ט ו עמוד ב' די משנה די נייע פרק, מ'הייבט אן די נייע פרק, און די נושא וואס מ'גייט דא זעהן איז וואס פסל'ט א קרבן, so ס'דא, מ'וועט זעהן, און בעצם דאס איז די נושא פון די היינטיגע בלאט און די נעקסטע פאר בלאט, איז אז ס'דא כהנים וואס טארן נישט טון די עבודה, אדער מענטשן וואס טארן נישט טון די עבודה, און אויב זיי טון די עבודה איז נישט נאר די עבודה נישט כשר, נאר נישט נאר זיי טארן נישט טון די עבודה, נאר זיי זענען מחלל די עבודה, דאס מיינט אז זיי הרג'נען די קרבן. אזוי ווי איינער וואס האט נישט געמעגט האט געטון אן עבודה אין א קרבן, איז האבן זיי פסול געמאכט די גאנצע קרבן. כל הזבחים שקיבלו דמן זר, okay, דא האט מען א ריזיגע list. okay, so לאמיר זען וואס מען רעדט. מען רעדט דא פון קבלת הדם, אבער איינע, any פון די major עבודות, אדער צו ס'איז קבלה, צו ס'איז זריקה, צו ס'איז הלכה. איז כל הזבחים שקיבלו דמן זר, איז ער נישט קיין כהן. אונן איז א כהן די ערשטע טאג וואס איז אים געשטארבן א קרוב. ס'טאר נישט טון די עבודה. אפילו נאכן באגראבן. א אונן איז די ערשטע טאג. די ערשטע טאג ווען ווען ס'איז אים געשטארבן. ניין, רשי זאגט כל זמן שלא נקבר המת. יא, רשי זאגט ווי דיך. איך האב געמיינט אז אפילו אן דעם אויך. נו נו. אזוי האב איך געדענקט. איך האב געדענקט אפילו אן דעם אויך. okay. איז כל הזבחים שקיבלו דמן זר, אונן, okay. טבול יום. טבול יום איז איינער וואס האט זיך גע'טובל'ט אבער נאכנישט געהאט קיין הערב שמש. לאמיר זאגן איינער געטאטשט א א שרץ. יא, אז איינער געטאטשט א שרץ, די הלכה איז א כהן, מ'רעדט פון א כהן כשר, און נישט קיין אונן, ער איז זייער גוט. יעצט, ער האט געסטעפט אויף א salamander אזוי, א טויטע salamander, א טויטע lizard, די הלכה איז אז ער איז טמא, ס'איז איינער פון די שמונה שרצים. איז יעצט איז ער טמא, דארף ער גיין אין מקווה. ער גייט אין מקווה, קען ער נישט טון די עבודה. ער הייסט א טבול יום, אפילו ער האט זיך שוין מטהר געווען פון די שרץ, ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין הערב שמש, דאס מיינט אז די זון איז אונטערגעגאנגען, יעמאלט קען ער עסן תרומה, עסן קדשים און טון די עבודה. אויב ער האט געטון די עבודה פארדעם, איז עס פסול. מחוסר כיפורים, און נאכדעם איז דא איינער וואס ער איז געווען א מצורע, לאמיר זאגן, ער איז געווען א מצורע, און יעצט צו ווערן טהור פון צרעת דארף מען טון פארשידענע זאכן, חוץ פון דעם אז מען דארף גיין אין מקווה, דארף מען אויכעט ברענגען קרבנות. יעצט, ער מעג אריינקומען אין בית המקדש פאר דעם וואס ער האט געברענגט די קרבנות, איז ער טהור, אבער הייסט ער מחוסר כיפורים, מחוסר כיפורים מיינט ער האט נאכנישט געברענגט זיינע קרבנות, ווילאנג ער ברענגט נישט זיינע קרבנות טאר ער נישט טון די עבודה, און ער טאר נישט עסן קיין קדשים. okay. מחוסר בגדים. ס'איז א כהן וואס טראגט נישט זיינע ד' יא, א כהן דארף זיך גיין בגדי כהונה. וואס איז אויב א כהן גייט נישט בגדי כהונה, אדער אפילו ער גייט דריי און ס'פעלט אים איינע פון זיי, איז דעמאלטס איז ער פסול, ער איז נישט קיין כהן. אין בגדיהם עליהם אין כהונתם עליהם. שלא רחץ ידיים ורגליים, אויב ער האט נישט געוואשן ביי די כיור פאר די עבודה ידיים ורגליים, אפילו בעצם זיינע הענט זענען ריין, ער איז ריין אינגאנצן, ער איז אין מקווה, איז ער האט נישט די אלע, איז he checks all the boxes, טראגט אלע בגדי כהונה, אויב האט ער נישט געמאכט די קידוש ידיים ורגליים, איז די עבודה נישט די עבודה נישט כשר. ערל, so מ'רעדט אפילו נישט איז א ערל ווייל ער איז א שלעכטע מענטש, ער איז אן ערל ווייל מתו אחיו מחמת מילה, ער איז אן אונס, ער טאר זיך נישט מל'ן, נאר too bad, א ערל טאר נישט טון די עבודה. okay, טמא, וואס איז טמא? יושב, אויב ער זיצט. so א כהן וואס, לאמיר זאגן וואס ביי קבלת הדם, איז קבלת הדם דארף מען כאפן, ביסטו זייער נידריג, ווייל די בהמה ליגט אויף די floor, און ס'וואלט געווען אסאך מער convenient אפשר צו זיצן, right? ווייל די בהמה איז ממש אויף די floor. אפילו אויף די floor, אדער אויף א pillow, נישט קיין נפקא מינה. ער טאר נישט זיצן, די עבודה דארף מען טון שטיידיגערהייט, אויף ביידע פיס אויף די floor. דאס איז מעכב אין די עבודה. און אויב האט ער געטון די עבודה יושב, איז עס פסול. עומד על גבי כלים, וואס איז מ'טראגט שיך. ניין, ווייל די גדר. ניין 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 ניין, ס'איז צוויי אנדערע cases, נאר די common denominator צווישן ביידע פון די cases איז אז זיין פיס שטייען נישט אויף די floor. דאס איז די common denominator. די יושב איז ווייל ער זיצט, אדער אפילו ער זיצט אויף די floor, נישט קיין נפקא מינה, ווייל ער זיצט. אין די על גבי כלים איז לאמיר זאגן ער טראגט שיך, אדער ער שטייט אויף א mat, אדער whatever ס'איז, דאס איז א פסול'ע עבודה, א כהן דארף זיין שטיין אויף די floor פון די בית המקדש. אדער ער זיצט על גבי בהמה, אדער על גבי רגלי חברו, ער שטייט, זיין פיס איז אויף א צווייטנס פיס. די אלע דאזיגע cases איז פסול. קיבל בשמאל, אויב האט ער געטון די עבודה מיט די לינקע האנט איז אויכעט פסול. נאר רבי שמעון מכשיר, אין די פרט איז רבי שמעון מכשיר, רבי שמעון האלט אז מען קען טון די עבודה מיט די לינקע האנט אויכעט. אבער לויט די תנא קמא און אזוי די הלכה, אז די לינקע האנט איז included אין די גאנצע ליסט אין די משנה, אז אויב א כהן האט געמאכט קבלת הדם מיט די לינקע האנט, איז די גאנצע קרבן garbage, און אזוי אויכעט, אזוי ווי מ'האט געזען די גאנצע ליסט. אונזער דזשאב יעצט איז אדורכצוגיין די משנה one by one מיט לימודים, ווי אזוי ווייסטו יעדע זאך סיי ס'איז פסול, און איינמאל דו ווייסט אז ס'איז פסול, וויאזוי ווייסטו אז meaning אזוי, וויאזוי ווייסטו אז ער קען נישט טון די עבודה? און איינמאל דו זאגסט ער קען נישט טון די עבודה, אפשר האט ער עס געטון איז בדיעבד גוט, וויאזוי ווייסטו אז ווען ער טוט די עבודה, נישט נאר ער טאר נישט טון די עבודה, נאר ווען ער טוט עס, איז ער מחלל די עבודה? ס'איז צוויי אנדערע שאלות, right? so דאס איז אונזער דזשאב יעצט. זאגט די הייליגע גמרא זאל מנהל האבן, וויאזוי ווייסט מען אז ער טאר נישט טון, אז א זר וואס טוט די עבודה איז מחלל די עבודה? תנא לוי, דבר אל אהרן ואל בניו וינזרו מקדשי בני ישראל. אז ווען די כהנים זענען טמא, זאלן זיי זיך אפטשעפען פון די אידנ'ס קרבנות. וואס הייסט? וואס מיינט דאס אפילו? וואס הייסט די אידנ'ס קרבנות? וינזרו מקדשי השם, וואס זאלסטו זאגן מקדשי ישראל? מקדשי ישראל משמע איז דא עפעס א מיעוט, אז מקדשי בני ישראל, דארט טאר א כהן נישט טון די עבודה טמא'נערהייט, אבער פון איינעם אנדערש מעג א כהן יא טון די עבודה טמא'נערהייט, איז ווען מעג א כהן טון די עבודה טמא? זאגט די גמרא אזוי. בני ישראל למעוטי מאי? אילימא למעוטי נשים, אז נאר בני ישראל ולא בנות ישראל, אז א כהן טאר נישט טוהן די עבודה טמא'נערהייט ביי בני ישראל, ביי בנות ישראל מעג ער יא, זאג מיר אזוי, קרבן נשים בטומאה קרב? יא obviously נישט, כ'מיין ס'איז נישטא אזא צד אפילו. אלא למעוטי עובדי כוכבים, א גוי, אז א איד'ס קרבן דארף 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 די כהן זיין טהור, אבער פאר א גוי'ס קרבן מעג ער זיין טמא. זאגט די גמרא פונקט פארקערט, פארוואס? ס'איז דא א הלכה די ציץ מרצה אויב די קרבן איז געווען טמא. אז אויב א קרבן ווערט טמא וועגן דעם ווען דער כהן טראגט די ציץ, א שאלה צו די ציץ איז אין די אין די די כהן דארף עס טראגן די כהן דארף עס נישט טראגן, אבער על כל פנים די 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 ציץ איז מרצה אויף א טומאה וואס געשעט צו א קרבן, אבער ס'איז דא א גזירת הכתוב וואס זאגט אז די ציץ איז נאר מרצה ביי א איד'ס קרבן, so פשט זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, השתא ציץ לא מרצה, די ציץ איז דאך נישט מרצה פארוואס דאמר מר בעובד כוכבים בהמה בשוגג בהמה במזיד לא ירצה, איז בטומאה קרב? פשט איז אזוי, מען טאר דאך נישט ברענגען א טמא'נע קרבן צום אייבערשטן, לכאורה, אזוי וואלט יעדער איינער פארשטאנען. יעצט ביי ישראל איז דא א benefit אז אפילו אויב די קרבן איז געווען טמא, די ציץ איז מרצה די קרבן. ביי א גוי איז נישט דא דאס, דאס איז נאר דא ביי א איד. איז אויב ביי א גוי איז נישט דא דאס וועסטו זאגן אז דארט קענסטו געהעריג ברענגען א טמא'נע קרבן, לא יעלה על הדעת. וועגן דעם איז עס ממש א טמא'נע קרבן, עס איז נישט דא אזא זאך. איז מ'קען נישט לערנען די פסוק. אין דעם מוז מען לערנען אזוי, הלכה קומען. וינזרו מקדשי מקדשי. אז די כהנים זאלן אלע קרבנות וואס זאל נאר זיין, זאלן די כהנים שטיין ווייט ווען זיי זענען טמא. און בני ישראל ולא יחללו. און אויב א איד טוט די עבודה און א זר טוט די עבודה, איינער וואס איז נישט קיין כהן, ער זאל נישט, ווייל ולא יחללו, אויב גייט ער יא גייט ער מחלל זיין די קרבן. פיין, מען צוטיילט די פסוק אזוי אין האלב. און אזוי זאגט מען אז שטייט דא בני ישראל וחללו, אז אזוי טוט די עבודה איז ער מחלל די עבודה. א כהן? א כהן איז נישט מחלל די עבודה. דו ווילסט אלעס זעהן יעצט? אונז האבן דאך נאך דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין נאר בלאט. ניין, פון די, פון די, עס קען זיין ס'איז פון די פסוק, אבער דאס איז נישט אונזער דזשאב יעצט. אונזער דזשאב איז זר. וויאזוי ווייסט מען זר? מען נעמט קדשי, מען צוטיילט די קדשי מיט די בני ישראל, מען זאגט אז וינזרו מקדשי השם, און ממילא א כהן טאר נישט טון די עבודה בטומאה נישט ביי בנות ישראל נישט ביי א גוי, זיכער נישט ביי א איד נישט ביי גארנישט, ער טאר נישט טון די עבודה טמא'נערהייט, און א איד אויך אפילו ווען ער איז טהור, בני ישראל ולא יחללו, אויב א איד טוט אויב א זר טוט די עבודה איז ער מחלל די עבודה, דאס איז מהלך number one. דבי רבי ישמעאל תנא, רבי ישמעאל'ס בית מדרש האט מען געלערנט דאס נישט פון א פסוק, פון א קל וחומר, בקל וחומר. מבעל מום, מה בעל מום שאוכל? א בעל מום וואס מעג עסן קדשים. א בעל מום, יא, ס'איז א חלק פון א קרבן, א חלק פון די ריצוי פון א חטאת לאמיר זאגן איז, אז. ס'איז אז די כהן עסט עס אין די בית המקדש, נאכל לזכר כהונה, די כהנים אין די בית המקדש קענען עסן, מוזן עסן, זיי מאכן א ברכה, אשר קדשנו בקדושתו של אהרן, לאכול החטאת, יא, איז דער כהן וואס איז א בעל מום, ער טאר נישט טון די עבודה, מיט דעם וואס ער טאר נישט טון די עבודה, אבער די כהנים אוכלים הבעלים מתכפרים, דאס איז דא, ער קען עסן קדשים. איז אזוי, מה דאך א בעל מום וואס מעג עסן קדשים, טוט די עבודה איז ער מחלל די עבודה ווייל ער איז אין די ליסט פון די משנה, איז מה בעל מום שאוכל, אבער אם עבד חילול זר שאינו אוכל אינו דין שמעבד חילול, beautiful קל וחומר. יא, דו ביסט okay מיט די קל וחומר יואלי? פארוואס נישט? אז א זר וואס פארקערט איז במיתה, אויב ער עסט, איז מה דאך אז דער וואס מעג עסן, נישט סתם עסן, עסן קרבנות וואס נאר זיכערע קענען מעגן עסן אין די בית המקדש אליין. און דארף טראגן בגדי כהונה פאר דעם, איז א special זאך, דאס איז נישט קיין joke. ער דארף טראגן בגדי כהונה, אזוי מיין איך, יא, לכאורה. איז, so יא, די די special קרבנות, מען רעדט פון די קרבנות. יא, איז דא האסטו א כהן, א בעל מום, ס'פעלט אים א האנט, ער טאר נישט טון די עבודה, ביי טוט די עבודה שטייט אין די משנה מחלל די עבודה. איז מה דאך איינער וואס קען עסן קדשים און טוט די עבודה איז מחלל די עבודה, אוודאי איינער וואס טאר נישט עסן קדשים און באקומט מיתה פאר דעם, זיכער. זאגט די גמרא כ'קען עס אפפרעגן. כ'וועל דיר זאגן אז מה לבעל מום שכן אסור בקרוב כמקריב. א בעל מום איז זייער א שטארקע פסיל, דו ווייסט וואס איז מחלל די עבודה? ווייל אסור בקרוב כמקריב. אזוי ווי די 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 מקריב, דהיינו די כהן, איז פסול, איז די קרוב אויך, די בהמה אויך. א בעל מום, די בהמה איז אויך sensitive צו מום. א בהמה א בעל מום טאר מען נישט מקריב זיין אלס א קרבן. איז בעל מום איז unique. דו ווייסט פארוואס בעל מום איז איז מחלל די עבודה? ווייל א בעל מום איז אסור בקרוב כמקריב. סיי די כהן וואס איז מקריב די עבודה פסל'ט א מום, סיי די בהמה וואס איז די actual קרבן פסל'ט די מום. ממילא איז קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה פון א בעל מום. זאגט די גמרא, נו, טמא יוכיח. כ'וועל ברענגען א proof אז די סיבה פארוואס א בעל מום, די סיבה פארוואס א קרבן ווערט נתחלל איז נישט unique צו קרוב כמקריב. וואס איז מיט טמא? א טמא וואס איז נישט אסור בקרוב כמקריב, א בהמה קען דאך זיין טמא, ווען א בהמה איז לעבעדיגעהייט איז ער נישט ראוי לקבל טומאה, א לעבעדיגע בהמה קען נישט מקבל זיין טומאה. so זעסט א ציגעלע דארט, און דו נעמסט די גרעסטע טומאה וואס איז נאר דא, א מצורע וואס איז טמא בטומאת מת, יא, און דו נעמסט אריין א ציגעלע אין דעם צימער, קענסטו אים ארויסנעמען פון יענע צימער אריין אין בית המקדש straight. ער ווערט נישט טמא. א ציגעלע ווערט נישט טמא. so, ס'איז נישט דא די אספעקט פון קרוב כמקריב ביי טומאה. און מיט דעם אלעם, א טמא'נע כהן וואס טוט די עבודה איז ער מחלל די עבודה. ער קען זיך נישט זאגן טמא כמקריב. זאגט מען ניין, טמא, טומאה אויך איז מורא'דיג חמור, פארוואס? ווייל די, ווייל טומאה, דו ווייסט פארוואס א כהן טמא וואס טוט די עבודה איז מחלל די עבודה? ווייל א טמא האט א unique זאך, וואס דאס איז נישט דא ביי אנדערע, אז ער, אז ער transfer ט זיין פסול אויף אנדערע. יא, אויב א, ער איז טמא, ער touch ט א צווייטן ווערט יענער טמא. א מצורע, לאמיר זאגן די כהן איז א מצורע, און ער touch ט א צווייטן ווערט יענער א טמא. די כהן איז א זב, ער touch ט א צווייטן ווערט יענער טמא. איז ממילא וועגן דעם איז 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 דא דעם עלעמענט פון וועגן דעם איז ער מחלל די עבודה. פיין. איז א בעל מום קענסטו מיך נישט ברענגען קיין ראיה ווייל א בעל מום אסור בקרוב כמקריב. א טמא קענסטו מיר נישט ברענגען קיין ראיה ווייל א טמא איז מטמא אחרים. זאגט די גמרא no problem. מאכט מען א צד השווה צווישן ביידע פון זיי. זאגט די גמרא אזוי. זאגט די גמרא טמא יוכיח. פארוואס? אבער זאגט די גמרא אבל מה לטמא נישט קיין מטמא. זאגט די גמרא בעל מום יוכיח. וחזר הדין לא יראה זה כראי זה ולא יראה זה כראי זה. הצד השווה איז ווען שמוזהרים. אז ס'שטייט אין די תורה אז די דאזיגע מענטשן א טמא אדער א בעל מום שטייט אין די תורה טאר נישט טון די עבודה. ואם עבדו, און וואס זעען אונז די הלכה איז אז אויב זיי האבן יא געטון די עבודה זענען זיי מחלל. אף אני וזהר וואס די תורה זאגט שהוא מוזהר וויאזוי מ'גייט זען גייען מיר זען אין א האלבע second שהוא מוזהר אז די תורה זאגט ער טאר נישט טון די עבודה ואם עבד חילל. so מען און דו קענסט מיר נישט זאגן קרוב כמקריב ווייל דו האסט טמא, קענסט מיך נישט זאגן מטמא ווייל דו האסט א בעל מום, א בעל מום touch ט א צווייטע מענטש ווערט יענער נישט קיין בעל מום, און ממילא איז הצד השווה שבהם אז די תורה זאגט זיי טארן נישט טון די עבודה, און ביי ביידע פון זיי איז די הלכה אז אויב זיי האבן יא געטון די עבודה האבן זיי קאלע געלייגט, אזוי אויך א זר, זאגט די גמרא ווי שטייט אין די תורה אז זר טאר נישט טון די עבודה? מנא לן דמוזהר, אי מביאין נזרי, אויב נוצט ער די זעלבע פסוק וואס מען האט גענוצט א מינוט צוריק וואס obviously ער נוצט נישט יענע פסוק. ווייל ווען ער נוצט ווען יענע פסוק חילל בגופיה כתיב ביה, ווען ער נוצט ווען דער פריערדיגע פסוק, יענע פסוק שטייט לא יחללו, דארפסטו נישט צוקומען צו א גזירה שווה צו א בנין אב מיט שני כתובים וואס זאגט דיך אז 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 פון א פון א בעל מום מיט איך ווייס נישט וואס, מיט א מיט א טמא. אויב ער לערנט פון יענע פסוק, יענע פסוק וינזרו אליין מגופיה, אויב דרשנ'ט ער די ארויף מיט אראפ ער לייגט אן אסמכתא אינמיטן די פסוק, איז דעמאלטס דארף ער נישט צוקומען צו א קל וחומר, על כרחך לערנט ער נישט יענע פסוק, אויב ער לערנט נישט יענע פסוק, איז אויב אזוי ווי ווייסט ער בכלל אז א זר טאר נישט טון די עבודה? זאגט די גמרא אלא מבזר לא יקרב אליכם. פיין, ס'איז דא א פסוק זר לא יקרב אליכם, אז א זר טאר נישט טון די עבודה מיט כהנים. Beautiful. יעצט האב איך א פסוק וואס זאגט אז א זר טאר נישט טון די עבודה, און ממילא האב איך א בין אדם משני כתובים, אז פון א בעל מום מיט ווער איז די אנדערע? א טמא, וואס ביידע מיט זיי שטייט אויכעט אזוי ווי זר, אז ער טאר נישט טון די עבודה, און ביי זיי צוויי איז די תורה מגלה אז ס'פסל'ט, אזוי אויכעט אזוי. זאגט די גמרא, איך וועל אפפרעגן דיין צד השווה. פארוואס? איך וועל זאגן מה להצד השווה שבהן שכן היתרו בבמה, אז א זר מעג טון די עבודה ביי א במה. So דו קענסט האבן א, בזמן היתר הבמות, קענסטו ברענגן אין דיין back yard, קענסטו מאכן א pile פון שטיינער, קענסט ברענגן א ציגעלע, שעכטן, שפריצן, דו טוסט אלע עבודות, דו ביסט די כהן. אבער דו טארסט נישט טון די עבודה ווען דו ביסט טמא, אדער ווען דו ביסט א בעל מום. נו, איז אויב אזוי וועל איך דיר זאגן אז דו ווייסט פארוואס א בעל מום און א א בעל מום און א טמא, דו ווייסט וואס זיי זענען מחלל די עבודה, ווייל זיי זענען מחלל די עבודה אפילו אין א במה, מה שאין כן א זר, וואס א זר איז כשר בבמה, איז אפשר אזוי ווי ער איז כשר בבמה, איז אפשר מעג ער נישט טון די עבודה, אבער אויב ער טוט די עבודה האט ער נישט מחלל געווען די עבודה. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, so איך גיי ארויסנעמען טמא פון די ליסט, לא תימא טמא יוכיח אלא אימא אונן יוכיח. אז א אונן, וואס לאמיר זאגן יעצט מאיזה סיבה שהיא פארשטייט די גמרא, אז א אונן איז כשר בבמה, איז א אונן פארשטייט זיך מחלל, איז אין די ליסט אין די משנה. So יעצט, די צוויי מענטשן אויף אונזער ליסט גייט זיין א בעל מום מיט א אונן. א בעל מום, יעצט א אונן נישט מטמא אחרים, קענסט מיך גארנישט אפפרעגן בכלל. איך בין גוט. איך זאג. וואס? דאס איז נישט מיין דזשאב יעצט וויאזוי איך ווייס א אונן. גלייב מיך איך ווייס א אונן. איז א אונן טאר נישט טון די עבודה. און אויב טוט ער די עבודה איז מחלל. זאגט די גמרא, אלא אימא אונן יוכיח. אז א אונן איז לא יעשה בקרב וכמקריב, יא די בהמה ווערט נישט קיין אונן, און די הלכה איז נאך אלץ אז ער מחלל די עבודה. זאגט די גמרא, ניין, כ'וועל דיך אפפרעגן אז מה לאונן שכן אסור במעשר. אז ער טאר נישט עסן מעשר שני. א אונן טאר נישט עסן מעשר שני, אזוי שטייט אין פרשת כי תבוא, ואכלת באוני ממנו. אז א אונן טאר נישט עסן מעשר שני. זאגט די גמרא, אז דו ווייסט פארוואס א אונן איז מחלל די עבודה, ווייל ער טאר נישט עסן מעשר שני. זאגט די גמרא, נו, זייער גוט, בעל מום יוכיח. א בעל מום וואס מעג יא עסן מעשר שני, און מיט דעם אלעם איז ער מחלל די עבודה, וחזר אונן לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה הצד השוה שבהן, שמזהרים וכו'. ענדיג די rest אליין. זאגט די גמרא הכא נמי ליפרך מה להצד השוה שבהן שכן היתרו בבמה, אז א אונן טאר אויך נישט טון די עבודה בבמה, איז גארנישט אויפגעטון. זאגט די גמרא מתקיף לה רב סמא בריה דרבא, ומאי נמי לאונן דאסור בבמה דילמא שרי בבמה, ער האלט אז עס זאל יא זיין מותר בבמה. א אונן איז מותר בבמה ווייל ביי די איסור דארט ווי מען גייט בעצם אין די היינטיגע בלאט ארויסלערנען אז א אונן טאר נישט טון די עבודה איז מדויק ווען מען רעדט דארט פון די פון די מקדש השם, און די מקדש השם איז אפשר די איסור אונן איז נאר ביי די מקדש, אבער ביי איינעם אין די back yard ווי דאס איז נישט מקדש השם איז דארט א אונן מעג טון עבודה, איז אויב אזוי קענסט מיך נישט אפפרעגן מה לעשות ווען נישט קיין היתר קיין קיין די נאסר בבמות, ווייל כ'וועל דיך ברענגען א אונן וואס איז מותר בבמה, און מיט דעם אלעם מיט די הלכה איז עס מחלל די עבודה אין די בית המקדש, איז beautiful, כפתור ופרח שכוח חזקי, בעל שמחה, thank you so much. איז איז וואס שטייט דא? Beautiful. איז די וויי רבי ישמעאל איז אויפגעקומען מיט א לימוד, so אונז האבן שוין צוויי לימודים. ווי אזוי אונזער שאלה איז ווי אזוי ווייסט ער א זר וואס טוט עבודה מחלל די עבודה? מהלך number one איז א פסוק. וינזרו בני ישראל ולא יחללו. Beautiful. דבי רבי ישמעאל לערנט עס פון א צד השווה. א צד השווה פון א אונן און א און א בעל מום. אז א אונן און א בעל מום וואס די תורה מגלה זיי טארן נישט טון די עבודה און אויב זיי טון די עבודה זענען זיי עס מחלל. און אזוי אויך א זר וואס די תורה מגלה טאר נישט טון די עבודה און אויב אזוי איז די עבודה מחלל. קענסט מיך נישט אפפרעגן א בעל מום אסור בקרוב כמקריב אונן יוכיח. קענסט מיך נישט זאגן אונן מעשר שני ווייל א בעל מום יוכיח. און ביי און קענסט מיך נישט אפפרעגן צד השוה שבהן וועגן זיי זענען נאסר בבמה ווייל א אונן איז מותר בבמה. כפתור ופרח. האסט א לימוד מיט די תורה. פיין. ר' משרשיא אמר, איז ר' משרשיא זאגט ניין. אתיא קל וחומר, ער גייט געבן נאך א מהלך וויאזוי איך ווייס אז א זר טאר נישט טון די עבודה. אתיא קל וחומר מיושב. מה יושב? שאוכל, א יושב, וואס דאס מיינט יא, יושב איז אויף אונזער ליסט אין די משנה, אז אויב ער טוט די עבודה, א כהן טוט די עבודה זיצעדיגערהייט, וואס די הלכה? ס'איז פסול. מה יושב שאוכל? אז א כהן מעג עסן קדשים זיצעדיגערהייט. by the way ס'קען זיין ס'איז די איינציגסטע זאך וואס ער מעג טון זיצעדיגערהייט אין די גאנצע בית המקדש איז עסן. ווייל מ'טאר דאך נישט זיצן אין די עזרה. right? אין ישיבה בעזרה אלא על מלכות בית דוד בלבד. ס'מיינט קיינער אין די וועלט טאר נישט זיצן אין די בית המקדש. נישטא אזא זאך. נישט קיין בענקלעך, מ'טאר נישט זיצן. אין ישיבה בעזרה. ס'קען זיין די איינציגסטע וואס מעג יא איז א כהן בשעת ער עסט. ניין ער מוז עסן די עזרה. א חטאת מעג מען נישט נעמען אינדרויסן פון די עזרה. נעמסט ארויס א חטאת אינדרויסן פון די עזרה איז עס פסול. איז א כהן האט א מצות עשה דאורייתא. אשר קדשנו בקדושתו יתברך לאכול הזבח, לאכול החטאת, איך ווייס נישט ווי די ברכה ער מאכט. איז ס'קען זיין דאס איז די איינציגסטע זאך וואס א כהן קען טון זיצעדיגערהייט. יעצט, so, מה לכהן? I'm sorry. מה דאך א יושב, וואס יושב פסל'ט אלע עבודה און איז מחלל אלע עבודות, אבער ער קען עסן זיצעדיגערהייט. מה יושב שאוכל אם עבד חילל, זר שאינו אוכל הדין שאם עבד חילל, זייער ענדליכע קל וחומר צו פריער וואס מ'האט געמאכט בעל מום. זאגט מיר מה ליושב שכן פסול לעדות. יושב איז א שטארקע פסול, דו ווייסט וואס איז מחלל? ווייל אין הלכות עדות איז די הלכה אז די עדים בשעת זיי זאגן עדות דארפן זיי שטיין. ועמדו שני האנשים. עס קען זיין וועגן שטיין איז אזא חמור'דיגע זאך, איז זיצן, meaning ווען זיצן איז אזא איז עס מחלל אויך. זאגט די גמרא, ניין, ער פרעגט א קל וחומר, מיושב תלמיד חכם, א תלמיד חכם מעג זיצן, עס איז די כבוד התורה עדיף, א תלמיד חכם ווען ער זאגט עדות מעג זיצן. so קענסט מיך נישט אפפרעגן, so איך פרעג דיך ווידער די קל וחומר. מה דאך א כהן וואס איז יושב פסל די עבודה מחלל די עבודה, און דאס איז בזמן וואס א יושב קען עסן קדשים. תאמר, א זר וואס טאר נישט עסן קיין קדשים אוודאי איז ער מחלל די עבודה. קענסט מיך נישט אפפרעגן מה ליושב שכן פסול בעדות, ווייל תלמיד חכם איז נישט פסול בעדות. זאגט די גמרא, איך קען דיך נאך אלץ אפפרעגן, ווייל מה לשם יושב שכן פסול לעדות. יושב איז פסול לעדות. נאר וואס? ס'דא אן exception. יעצט קענסט מיך נישט זאגן אז דו פרעגסט פון די exception. איך פרעג, איך זאג דיך אז די קאנצעפט, איך קען דיך נאך אלץ זאגן אז די סיבה פארוואס א כהן ווען ער טוט די עבודה פסל'ט זיין זיצן די עבודה איז ווייל זיצן זעט מען across the board פסל'ט זאכן אזוי ווי ביי עדות. איי ס'איז דא איינער וואס האט אן exception? ס'איז נישט דא אזא זאך. ס'איז דא א, מ'דארף שטיין ביי שמונה עשרה. וועסטו מיך זאגן אז דא איינער וואס איז אין א wheelchair קען זיצן א שמונה עשרה. וואס האסטו מיך יעצט געזאגט? ס'דא איינער, ער איז handicapped, ווי קומט ער דא אריין? איך רעד פון די קאנצעפט, איך רעד פון די rule, איך רעד פון די law. די law זאגט אז מ'דארף שטיין ביי עדות און איינער זיצט ביי עדות איז פסול. יעצט איז דא אן exception? לאמיך האבן די exception, איך וועל דיך זאגן נאך אלץ אז די סיבה פארוואס א כהן ווען ער טוט די עבודה איז מחלל די עבודה ווען ער זיצט, איז ווייל זיצן בעצם איז א פראבלעם. דאס זאגט די גמרא, שם עדות איז נאך אלץ יושב הפסול. יעצט פיין, ס'איז דא א caveat אז ס'איז דא א תלמיד חכם וואס איז דוחה דאס, אבער בעצם שם עדות איז ווייטער דאס. זאגט די גמרא, נאכאמאל, וואס ווילסטו פון מיך? דו זוכסט מיך דא אפצופרעגן, איך ווער נישט אפגעפרעגט, ווייל איך וועל דיך נאכאלץ זאגן אז שם עדות שם יושב לא פריך. ניין, איך רעד פון די, דו האסט מיך געפרעגט, איך האב געפרעגט א קל וחומר, מה דאך איז זיצן, וואס וואס מען מעג עסן קדשים און ס'פסל'ט די עבודה, אזא אזא איז זיכער. איי עס מיך אפפרעגן אז זיצן, ברענג איך דיך א proof אז א תלמיד חכם זיצט, און ווען נישט, און איך ברענג דיך א proof פון יענץ, און ממילא זיצן נישט אזא שטארקע איסור, ווייל דו זעסט אז א תלמיד חכם קען אויכעט זיצן. ואם תמצא לומר פריך, און אפילו וועסט מיך זאגן אז דאס איז ממש א געפערליכע פירכא, די שם יושב, קען איך דיך נאכאלץ זאגן אז אם יושב ומחודם הנך. וועל איך דיר זאגן א יושב, מאכן א צד השווה, מיט נישט ארויסלערנען plain פון יושב, מיט ארויסלערנען א יושב מיט א אונן, א יושב מיט א בעל מום, ביידע פון זיי צוזאמען קענסטו מיך שוין נישט זאגן נישט קיין פסול בעדות, ווייל א אונן איז נישט פסול לעדות, און א בעל מום איז נישט פסול לעדות, און א תם איז נישט פסול לעדות, און ממילא איז מען מאכט א צד השווה פון ביידע פון זיי. ויושב דכשר בבמה מנלן, יא, אויב נישט קען מען דאך אפפרעגן די זעלבע זאך ווי מען האט פריער אפגעפרעגט, אז ס'איז פסול בבמה. און די גמרא פארשטייט פשוט אז ער האלט אז אונן איז פסול בבמה אויך, ווייל ווען נישט זוכט ער נישט א צווייטע לימוד, right וואס קומט ער דא אן, מען האט דאך געהאט א beautiful לימוד, איז על כרחך ווייל ער האלט אז אונן איז טאקע פסול בבמה, איז אויב אזוי אלע דריי דארט אויף יענע list, אונן, אונן, טמא, בעל מום, אלע דריי פון זיי זענען פסול בבמה, ווי מען שטייט יעצט, איז קען זיין יושב אויך, און אויב יושב איז אויך פסול בבמה איז די גאנצע זאך גייט אין די garbage, ווייל א זר איז כשר בבמה. איז קענסטו זאגן זיי אלע זענען מחלל מה לצד השווה שכן אסרי בבמה מה שאין כן הזר. זאגט די גמרא ווייל ס'שטייט אמר קרא לעמוד לפני ה' לשרתו. לפני השם ולא לפני במה, אז ווען דארף מען זיין לעמוד, דאס איז לפני השם, לפני במה דארף מען נישט, נישט דא די unique חיוב פון שטיין, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ווי מען שטייט ביז יעצט, beautiful, אונז האבן דריי אנדערע לימודים ווי אזוי אונז ווייס מען אז א אז א זר וואס טוט עבודה מחלל די עבודה. איינס איז, מאך איך חזרה אין א second, איינס איז ס'שטייט בני ישראל ולא יחללו, די צווייטע איז א צד השווה פון א אונן און א בעל מום, די דריטע איז א צד השווה צווישן א יושב און לאמיר זאגן א בעל מום. און אזוי, פיין, ער איז אונזער בעל מום. Anyway, זאל זיין געזונט און שטארק. נישטא קיין שום מום, קיינמאל נישט. די איינציגסטע מום איז אז ער קומט א האלבע שעה שפעט צום שיעור. Otherwise you're good. איז ווי שטיי מיר אונז? איז די ערשטע זאך אין די שאלה איז געווען ווי אזוי ווייס איך אז א זר וואס טוט עבודה נישט נאר איז פסול, איז מחלל, און דאס האבן מיר established מיט דריי אנדערע לימודים. גייען מיר צו די נעקסטע זאך אויף די ליסט און דאס איז א אונן. וואס איז א אונן האבן מיר געשמועסט אז די טאג וואס עס שטארבט א קרוב. So ווער איז א קרוב? יעדער איינער ווייסט. דאס איז זיבן קרובים. א טאטע, א מאמע, א ברודער, א שוועסטער, זון, א טאכטער, און א ווייב. לא עליכם, אלע זאלן זיין געזונט און שטארק, מאה ועשרים שנה, איז דאס איז א אונן. Beautiful. גארנישט אזוי beautiful, אבער ער טוט די עבודה, פסל'ט ער די עבודה. Again, ער איז נישט טמא. ער איז א אונן, וואס איז א כהן, ער שלאפט אין בית המקדש, ער האט באקומען notice אז אז א קרוב זיינער איז אים געשטארבן. די הלכה איז אז ער טוט די עבודה, איז די עבודה פסול. וויאזוי ווייסט מען דאס? מנא לן דכתיב מן המקדש לא יצא ולא יחלל. ס'שטייט אז דער כהן גדול זאל נישט ארויסגיין פון די בית המקדש, און ער זאל נישט, און ס'וועט נישט מחלל זיין, meaning אפילו די כהן גדול טוט די עבודה אלס א אונן, א כהן גדול דארף טון די עבודה אלס א אונן, ער טאר נישט, ער האט נישט קיין שום relationships בעצם, דאס איז די ווארט, א כהן גדול האט נישט קיין familial relationships, די איינציגסטע relationship וואס א כהן האט, א כהן גדול בעצם האט איז די אייבערשטער, און מצד זיין עבודה, יעצט אוודאי דארף זיין, ער דארף האבן א ווייב, און אנדערע זאכן, אבער מצד די עבודה, בעצם ווייל דא איז דא א conflict of interest, right? ווייל ס'איז אים געשטארבן זיין ווייב, ס'איז אים געשטארבן זיין טאטע, און יעצט איז דארף ער טון די עבודה. איז ביי די כהן גדול דארף זיין זייער expressed אז ער באלאנגט פאר די בית המקדש, מן המקדש לא יצא, און מלמעלה ולא יחלל, אז אפילו די כהן גדול איז נישט ארויס פון די בית המקדש און ער האט געטון די עבודה נאך אלץ איז נישט מחלל. נו, וואס שטייט דא? אז דווקא די כהן גדול ווען ער גייט נישט ארויס פון בית המקדש אלץ אינו נישט מחלל, הא אחר, אבער א כהן הדיוט חילל. און finished. שטייט דא, האחר שלא יצא חילל, זעה שטייט דא אז א כהן הדיוט וואס טוט די עבודה איז מחלל די עבודה. אלץ אונן. רבי אלעזר אומר מהכא אנדערע פסוק הן הקריבו אני הקרבתי. So דא דא דארף מען אסאך אסאך background, אבער די idea איז אז נדב ואביהוא זענען געשטארבן אויף די ערשטע טאג פון די יא וואס מען האט מחנך געווען די בית המקדש, דארט איז געווען א קרבן חטאת וואס זיי האבן פארברענט, און משה רבינו איז געווען זייער upset, יעצט נדב ואביהוא איז געשטארבן יענע טאג, so אהרן נדב ואביהוא זענען אלע, אהרן אלעזר און איתמר זענען אלע אוננים at that point, right? יעצט משה רבינו איז געווען זייער upset אז זיי האבן עס פארברענט, און משה רבינו האט געהאלטן זיי האבן עס געדארפט עסן, so משה רבינו האט אנגעשריגן אלעזר און איתמר פארוואס זיי פארוואס זיי פארוואס זיי האבן עס פארברענט, וואלסט געדארפט עסן. נאכדעם משה רבינו משה און אהרן האבן א געוויסע שמועס וואס מ'האט געדארפט טון מיט דעם whatever ס'איז. און די גמרא לערנט אין די גאנצע שמועס אז משה רבינו האט געוואלט פארענטפערן זוכן עפעס א פתח פארוואס בעצם זיי האבן יא געטון די ריכטיגע זאך, און אהרן האט אוועק געשטעלט ניין, guilty as charged און whatever. יא דאס איז בעצם די די so איינע פון די זאכן איז אז משה רבינו האט א טענה דארט הן הקריבו אז קען זיין די קינדער אלעזר און איתמר וואס זיי זענען כהנים הדיוטים זיי האבן עס מקריב געווען און אויב זיי האבן עס מקריב געווען איז דעמאלטס וואלט עס טאקע געווען פסול right? אזוי וויל די גמרא דא לערנען אויב הן הקריבו זיי נו אויב אלעזר און איתמר וואס זיי זענען כהנים הדיוטים און זיי זענען א אונן, איז אויב הן הקריבו איז דעמאלטס טאקע ווייל מען עס דארף פארברענען, ווייל דעמאלטס איז א פסול'ע קרבן. און אהרן הכהן זאגט, דו וואס הן הקריבו, איך האב עס מקריב געווען און איך בין א כהן גדול, און איך קען מקריב זיין אלס אונן ממילא האב איך איז נישט גע'פסל'ט געווארן. איז דאס זאגט די גמרא, הן הקריבו, אז כאילו משה רבינו זאגט הן הקריבו, זאגט ער ניין אני הקרבתי, מכלל דאי אינהו אקריב, אויב זיי אלעזר און איתמר ווען זיי זענען כהנים הדיוטים זיי וואלטן מקריב געווען די חטאת, וואס וואלט געווען די הלכה? שפיר אישתריף, וואלט מען עס טאקע געדארפט פארברענען. זאג מיר רבי אלעזר מאי טעמא, רבי אלעזר וואס לערנט פון די פסוק מאי טעמא לא מן המקדש לא יצא, פארוואס לערנט ער נישט פון די פסוק מן המקדש לא יצא ולא יחלל, זאג מיר אמר לך מי כתיב האחר שלא יצא חילל, ואידך מאי טעמא לא אמר מהן הקריבו, פארוואס זאגט די ערשטע מהלך, פארוואס זאגט ער נישט פון הן הקריבו, כתובים בני טומאה נסרב, ער האלט מען האט פארברענט נישט וועגן, מען האט טאקע מען האט פארברענט פאר גאנץ אנדערע סיבה, מען האט פארברענט וועגן די אנינות, מען האט פארברענט וועגן ס'איז טמא געווארן, אויב ס'איז טמא געווארן איז אנדערע מעשה און פיניש. דבי רבי ישמעאל תנא. so אונז האמיר, אונזער שאלה איז געווען וויאזוי ווייסטו אז א אונן וואס טוט די עבודה איז מחלל די עבודה? איז אונז האמיר שוין געהאט צוויי לימודים, איינס איז פון די כהן גדול מן המקדש לא יצא ולא יחלל הוא האחר חילל, די צווייטע איז געווען פון די שמועס צווישן משה און אהרן הן הקריבו אני הקרבתי, איז דארט משמע אז אויב אלעזר און איתמר כהנים הדיוטים זיי וואלטן מקריב געווען די חטאת אלץ אוננים פון נדב ואביהוא, וואלט די הלכה געווען טאקע אז יעדער וואלט מסכים געווען אז מען דארף פארברענען די קרבן. האמיר יעצט א דריטע מהלך דבר רבי ישמעאל תנא, און דאס גייט זיין זייער ענדליך צו די גאנצע שמועס וואס האמיר געהאט ביז יעצט. דבר רבי ישמעאל תנא, עשי בקו חמין בעל מום, ער לערנט א אונן ראשו קו חמין מה בעל מום שאכל. א בעל מום וואס האט געגעסן, וואס מעג עסן, ער קען עסן קדשי קדשים, אם עבד אויב טוט עבודה חילל, אונן, שאינו אוכל, א אונן טאר נישט עסן קיין קדשים, אינו דין שאם עבד חילל, זאגט מיר מה לבעל מום שקונה זו בקרבים כמקריבים, אזוי ווי מען האט פריער געזען, א בעל מום איז זייער חמור, ווייל א בעל מום, זעסטו אז די תורה מקפיד אזוי ווי די כהן טאר נישט זיין א בעל מום, מעג די בהמה אויך נישט זיין א בעל מום, מה שאין כן א אונן, איז גראדע אויב דער אונן איז עוזב את בנו איז דעמאלטס טאר מען נישט מקריב זיין די בהמה אויך, אבער אויב ס'איז נישט עוזב את בנו אויב ס'איז א ברודער מיט א שוועסטער איז wow דאס איז מורא'דיג beautiful. נישט כאפ ביז יעצט אז דא א קאנצעפט פון אנינות ביי דעם, okay anyway איז עס טאקע נישט דא don't worry, הנוגע לעניני כפרות אבער דאס איז א שמועס נישט יעצט. על כל פנים, ווי זעמער אונז דא? אז אז די תורה איז נישט מקפיד אז אויף א בהמה, right obviously, אנינות. איז זאגט די גמרא, זר יוכיח, אז וואס? אז א זר וואס לא יעשה בה בכלל נישט דא די גאנצע שמועס פון קרוב כמקריב, איז יא, א בהמה דארף נישט זיין קיין כהן. און ס'מוז נישט זיין, ס'איז נישט מעכב אז די בהמה זאל זיין א כהן. איז איז זר יוכיח אז אז א זר איז פסול און מחלל אפילו איז בקרוב כמקריב. זאגט מיר ניין, מה לזר שכן אין לו תקנה, שכן אין לו תקנה. א זר איז די סיבה פארוואס א זר איז מחלל די עבודה איז ווייל ער ער איז ער איז אפגע'פסק'נט, ער קען קיינמאל נישט טון די עבודה כשר'הייט. א בעל מום on the other hand, נישט א בעל מום, א אונן on the other hand גייט מארגן נישט זיין א אונן. ס'קען זיין, דו ווייסט פארוואס א זר פסל'ט די עבודה? ווייל א זר איז דורך און דורך פרעמד צו די גאנצע סוגיא. א אונן אבער נעכטן געטון די עבודה גייט מארגן טון די עבודה. so ווער זאגט אז ווען ער טוט היינט, פיין, איך בין מסכים אז ער טאר נישט טון די עבודה היינט. די שאלה איז אויב ער האט עס יא געטון האט ער מחלל געווען די עבודה. ווער זאגט? זאגט די גמרא, פיין, האט מען א צד השווה, האסט א בעל מום, on the one hand, וואס ער טאר נישט, און די תורה מגלה אזוי ווי די עדות, און א בעל מום האסטו, און קענסט מיך נישט זאגן וואס איז בקרוב כמקריב זר יוכיח, קענסט מיך נישט זאגן ווייל די זר איז קיינמאל נישט eligible פאר די עבודה, ווייל א בעל מום קען מארגן טון עבודה ווען מען נעמט אראפ זיין cast. די צד השווה שמענו זיי טאר נישט טון די עבודה, לאמיר גיין, ער טאר נישט טון די עבודה, און אויב יא, זאגט די גמרא, וחזר אין לא ריזק ולא גריז, הצד השווה בהם שם מזהרין, מ'שטייט אין די תורה זיי טארן נישט טון די עבודה, ואם עבדו, חיללו, אף אני אבי אונן נישט שם מזהר, אז אין די תורה שטייט אז זיי טארן נישט טון די עבודה, ואם עבד חילל, און אויב ער האט עס יא געטון האט ער מחלל געווען די עבודה, היכן מזהר ווי שטייט אין די פסוק אז א אונן טאר נישט טון די עבודה? אילימא ומקדש לא יצא, חילל בגופיה כתיב. ס'קען נישט זיין אז אונז לערנען פון ומקדש לא יצא, ווייל אויב לערנען אונז פון מקדש לא יצא, וואס שטייט דארט ולא יחלל האחר חילל, איז אויב אזוי שטייט דארט חילל דארף איך נישט האבן קיין קל וחומר. על כרחך אז אונז גיימער זוכן קל וחומר'ס מיט בנין אבות איז ווייל אונז האלטן אז אונז האלטן נישט פון די לימוד פון ומקדש לא יצא ולא יחלל ווייל אויב יא דארף איך נישט קיין קל וחומר שטייט דא אליין אין די פסוק ולא יחלל האחר חילל. אלא מהן הקריבו. וקסבר מפני אנינות נשרפה. פיין, ער לערנט עס ארויס פון פון הן הקריבו, אבער ער האלט נאך אלץ אז דארף זיין מפני אנינות נשרפה, ווייל אויב נישט איז דעמאלטס שטייט דארט אויך חילל בגופיה דקרא. so ער האלט אז אין הן הקריבו שטייט אז אז אלעזר און איתמר האבן נישט געטארט טון די עבודה יענע טאג. נאר ער נאר ער זאגט אזוי, basically, אז וואס עפעס ווערט פארברענט? פארוואס פארוואס איז טמא פארוואס איז טמא געווארן די די קרבן? איך פרעג דיך, ס'איז דא דא א אהרן, אלעזר, איתמר שטייען דא אין די בית המקדש, ווי ווערט טמא א קרבן? זיי עס מקריב, טו וואס דו דארפסט טון. אה, נאר ווייל היות אלעזר און איתמר האבן געטון די עבודה און זיי זענען א אונן, האבן זיי, האבן זיי, דאס איז די ווארט? ניין, איז פשט אזוי, איז מ. ער האלט אז מפני טומאה נשרף, אבער ער האלט נאך אלץ אז. ס'שטייט נישט אין די פרשה, פשט איז אז מ'זוכט problems וואס איז געווען מיט די קרבן, די שמועס צווישן אהרן און משה רבינו און אהרן. זיי זוכן א פראבלעם וואס איז דא געשען מיט די קרבן, יעצט איז דא געשען א פראבלעם אז פסול'ע כהנים האבן געטון די עבודה ווייל זיי זענען געווען א אונן, יעצט ס'שטייט נאך אלץ נישט דא אבער אז וועגן דעם דארף מען עס פארברענען, ס'שטייט איז דא געווען א פראבלעם מיט די קרבן, פיין. על כל פנים חילול שטייט נישט און חילול לערנט מען ארויס פון א צד השווה פון א בעל מום מיט א זר. לאמיר אניאגן א ווייטער אביסל, לאמיר let's keep on going ביז עס קומט אן מנין. איז נישט נאר דו ביסט געקומען שפעט, נאר דו געסט ליידער טאג אויכעט. איז ווי האלטן אונז דא? זמר עיקר למפרח, ווי אזוי האבן אונז, ווי שטייען מיר אונז יעצט? ווי ווייס איך אז א אונן וואס טוט די עבודה מחלל די עבודה? איך לערן עס פון אזא צד השווה. צד השווה פון א בעל מום מיט א זר. זמר מה לצד השווה שכן לא הותרה מכללו. אז ס'ווערט קיינמאל נישט, אז ס'איז נישט דא קיין דוגמא וואס ס'ווערט מותר. פשט איז אזוי, א טמא, I'm sorry, נישט א טמא, ווער איז אונזער קאמפאני דא? א בעל מום? א בעל מום איז קיינמאל נישט מותר צו טון די עבודה. א זר איז קיינמאל נישט מותר צו טון די עבודה. versus א אונן, ס'דא איינער וואס איז א אונן וואס מעג טון די עבודה, וואס איז מחיוב צו טון די עבודה, דאס איז א כהן גדול. איז אויב אזוי, א כהן גדול א אונן איז מחיוב צו טון די עבודה. אבער איז א אונן איז א מציאות. א כהן גדול א אונן איז טוט די עבודה. איז אויב אזוי קען איך דיך אפפרעגן, דו זאגסט מיר אז דו ברענגסט מיך א ראיה פון א בעל מום מיט א זר, זאג איך דיך, א בעל מום מיט א זר לא הותר מכללו, וועגן דעם פסל'ען זיי די עבודה. מה שאין כן א כהן גדול, אנינות, אנינות ביי א כהן הדיוט, וואס למעשה, אנינות אליין איז נישט אזא חמור'דיגע טומאה, נישט אזא חמור'דיגע פסול. מר' טמא יוכיח, אז א טמא איז יא היתר מכללא, איז דא א קאנצעפט פון טומאה היתר בציבור, און ממילא אפילו הכי איז די הלכה אז ער פסל'ט די עבודה, זאגט די גמרא מה לטמא שכן מטמא, זאגט מיר הנך יוכיחו, so מ'גייט דא מאכן אזא three way, מ'גייט האבן א טמא מיט א בעל מום מיט א זר, מ'גייט זיי אלע אריינלייגן אין די mix, און מ'גייט זאגן אלע די דריי מענטשן פסל'ען די עבודה, און טאר נישט טון די עבודה און זיי פסל'ען, אזוי אויך א אונן. חזר הדין, יא, פיין. זאגט די גמרא, וליפרך זאל מען אפברענגען מה להצעות בין שכן לא הותרו מכללן אצל כהן גדול בקרבן יחיד. אז דו קענסט אפפרעגן און קענסט זאגן אז טומאה, בעל מום און אונן איז נאך אלץ נישט מותר ביי א ביי I'm sorry, טומאה, בעל מום און זר איז נישט מותר ביי א קרבן יחיד פון א כהן גדול. מה שאין כן אנינות, גמרא שם טומאה מי הישתרי. ס'איז דא א קאנצעפט פון טומאה היתרה בציבור, און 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 ממילא די טומאה אלס א rule קענסט מיך נישט זאגן אז טומאה, די סיבה וואס טומאה פסל'ט איז ווייל ס'איז נישט מותר דאס. טומאה איז מותר בציבור, און אויב אזוי קענסטו איז איז ציבור נישט איז איז היתר מכללא נישט קיין factor, און finished. ר' משרשיא אמר. די זעלבע ממש זייער א ענדליכע שמועס ווי ביי זר, אז די וועג ווי אזוי אונז ווייסן, again דאס איז די וואס די פערדע די פערדע מהלך ווי אזוי אונז גיימער וויסן אז א אונן וואס טוט די עבודה פסל'ט די עבודה, איז ר' משרשיא אמר אז ס'איז וקל וחומר מיושב, מה יושב שאוכל אם עבד חילול, אונן שאינו אוכל אינו דין שאם עבד חילול, זאגט מען מה ליושב שכן פסול לעדות, זאגט מען יושב תלמיד חכם, מה לשם יושב שכן פסול לעדות, זאגט מען לשם יושב ולא פרך, דאס נאמען פרך איז מיושב מחודם מהלך, ס'איז ממש copy paste פון די גמרא פריער, און הכוונה ר' משרשיא איז ער לערנט ארויס פון יושב און איינע פון די זאכן פריער. finished. האבן מיר גע cover ט אונן. אבער יעצט גייען מיר אריינגיין אין די דיני אונן. יעצט קען מען דא stop ן אבער כ'זע נישט וואס מ'האט דערפון. כ'ווייס נישט ביז ווי מ'זאל דא גיין. זאל מען פרובירן ווייטער צו גיין? ביז מ'האט מנין? הא? so לאמיר גיין. איז אונן, איז האבן מיר יעצט געזען אז אונן פסל'ט. זאגט די גמרא, דאס איז limited. אמר רבא לא שנו אלא בקרבן יחיד. דאס איז ווען א אונן מאכט א קרבן יחיד פסל'ט ער די קרבן. אבל בקרבן ציבור, אויב לאמיר זאגן די א כהן אונן האט געברענגט די תמיד של שחר, איז די הלכה איז אז ער פסל'ט נישט די קרבן. מרצה, קל וחומר מיט טומאה. מה טומאה שלא הותר מכללא אצל כהן גדול? א טמא, א כהן גדול וואס איז טמא טאר נישט טון די עבודה. אויב ער איז actually טמא. so טומאה איז נישט היתר מכללא, ס'איז נישט דא, נישט דא קיין איין instance ווי טומאה איז מותר. ביי ביי א כהן גדול. איז איז טומאה איז אייביג אסור. איז מה דאך טומאה וואס לא היתר מכללא אצל כהן גדול איז ווען ס'קומט צו א ציבור, טומאה היתר בציבור. הותרה אצל הדיוט, אפילו א הדיוט בקרבן ציבור, אנינות שהותרה מכללה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, אז אפילו ביי קרבן יחיד א כהן גדול קען טון עבודה באנינות, ער מוז טון עבודה באנינות, אינו דין שהותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור. פיין, אבער די גמרא וויל דא טון איז, די גמרא וויל זאגן אז דאס אז אונז האבן געזען אין די משנה אז ווען א אונן טוט די עבודה פסל'ט ער די קרבן, דאס איז נאר ביי קרבן יחיד, אבער אויב די תמיד של שחר, די מוסף פון איך ווייס נישט פון ראש השנה, האט א כהן וואס איז א אונן געברענגט האט ער נישט גע'פסל'ט די עבודה, אזוי ווי ס'איז דא א קאנצעפט פון טומאה הותרה בציבור, איז דא אן idea פון אנינות הותרה בציבור. און עס איז נאך א קל וחומר אויך, ווייל טומאה איז קיינמאל נישט מותר לכתחילה, און אנינות איז יא מותר לכתחילה. זאגט די גמרא, מתקיף לה רבא בר אילעאי לא תותר, איז אויב אזוי קען איך ארבעטן פארקערט, לא תותר אנינות אצל כהן גדול בקרבן יחיד מקל וחומר. איך קען מאכן א פארקערטע קל וחומר יעצט, איך וועל זאגן אזוי, ומה טומאה שהותרה אצל כהן הדיוט בציבור, לא הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד. יא, טומאה הותרה בציבור. אפילו א כהן הדיוט. פשט א plain ע כהן הדיוט וואס איז טמא, איז א קרבן ציבור, איז דא אן idea פון טומאה הותרה בציבור. יא? אבער ווען ס'קומט צו א כהן גדול, זיין קרבן יחיד, צו אים נישט העלפן. יא, כהן גדול ברענגט א קרבן יחיד, טאר ער עס קיינמאל נישט טון בטומאה. אנינות שלא הותרה אצל כהן הדיוט בציבור. אינו דין שלא תותר אצל כהן הדיוט בקרבן יחיד. so אויב מ'דארף האלטן קאפ. מה דאך טומאה וואס א כהן גדול קען נישט ברענגען זיין קרבן ב ב ב ב ב ב מה דאך, עס גייט זיך אנהייבן אזוי, מה דאך טומאה וואס א כהן הדיוט קען ברענגען בציבור, און א כהן גדול קען ביחיד נישט, איז אנינות וואס אפילו א כהן גדול טאר נישט, אנינות וואס אפילו פאר א ציבור טאר מען נישט, אוודאי זאל א כהן גדול נישט מעגן. דאס איז א simple קל וחומר. ס'איז נישט א complicated קל וחומר. ניין, ווייל מה דאך טומאה. וואס טומאה איז, טומאה איז מותר ביי א כהן הדיוט בציבור. איז עס נאך אלץ אסור ביי א ביי א כהן גדול ביחיד איז אנינות וואס איז אסור ביי ביי בציבור און across the board און אפילו ביי כהן גדול און אפילו ביי כהן גדול אליין. ניין. אנינות וואס איז אסור בציבור איז אוודאי זאל זיין אסור ביי די כהן גדול. יא, איך ווייס נישט וואס עס קומט ארויס אזוי גע mumble ט. מה דאך דאס וואס איז מותר ביי די ציבור איז איז אסור ביי די כהן גדול, איז אוודאי דאס וואס איז אסור ביי די ציבור איז אוודאי אסור ביי די כהן גדול. מה טומאה שהותרה אצל כהן הדיוט בציבור לא הותרה אצל כהן גדול בציבור בקרבן יחיד אנינות שלא הותרה אצל כהן הדיוט בציבור. by the way וואס די גמרא האט יעצט געוואלט זאגן פארקערט. בעצם וואס ער זאגט איז אז דו האסט געמאכט א קל וחומר אזוי, איך קען מאכן א קל וחומר פאר פארקערטע point. איז אינו דין שלא תותר אצל כהן גדול בקרבן יחיד. איך קען זאגן נאך מער, ותותר טומאה אצל כהן גדול בקרבן יחיד מקל וחומר. און איך קען גיין, איך קען חישן ווייטער. יא, meaning די גמרא האט אלץ אנגעהויבן מיט א קל וחומר. אז א קל וחומר זאל זאגן אז אנינות הותרה בציבור. און די גמרא גייט זאגן יעצט איך קען טון הונדערט זאכן מיט די קל וחומר. איך קען ערשט מאכן א קל וחומר וואס נישט נאר, איך קען מאכן א קל וחומר וואס וועט אסר'ן א כהן גדול. נישט נאר נישט מתיר זיין, וואס וועט אסר'ן א כהן גדול, איך קען מאכן נאך א קל וחומר. איך וועל זאגן, איך וועל מתיר זיין טומאה פון א קל וחומר. אזוי, איך וועל זאגן אזוי. מה אנינות שלא הותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, טומאה שהותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, אינו דין שהותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד. so, האמיר דא א דריטע conclusion פון די קל וחומר. און וואס גייט די דריטע conclusion זיין? אז אנינות, I'm sorry, אז א כהן גדול מעג טון די עבודה בטומאה. ווארט, ס'גייט זיין נאך א קל וחומר. די גמרא האט basically געזאגט, אונז האמיר אפאר factors וואס די תורה מגלה איין זאך ביי יעדע זאך, און אויב דו גייסט אנהייבן מאכן קל וחומר'ס קענסטו אויסקומען מיט radically אנדערע conclusions, און די מסקנא גייט זיין איז, דאס איז די תורה מגלה, די תורה מגלה און finish, דו קענסט נישט רוקן, דו קענסט נישט move ן גארנישט. מ'האט נאך איין קל וחומר. זאגט די גמרא. ווי זעמער אונז? ולא תותר טומאה אצל כהן הדיוט. בקרבן ציבור, זאל איך אסר'ן טומאה הותרה בציבור? איך זאג נישט דא אזאך טומאה הותרה בציבור. מקל וחומר. מה אנינות שהותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד לא הותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור. אז אנינות שטייט נישט אין די תורה אז מען מעג עס טון בציבור. טומאה שלא הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, אינו דין שלא הותרה בכהן הדיוט בקרבן ציבור. זאגט די גמרא, אלא איכא מיפרך הכא איז כל חדא וחדא תיקו בדוכתיה. so לאמיר לאמיר פארשטיין וואס דא שטייט. די גמרא האט יעצט געוואלט, מיר מאכן א קליינע פיצי סיכום און נאכדעם קענסטו זען אינעווייניג צו נעמען א second. די גמרא האט געוואלט זאגן אז, לאמיר פשוט נעמען וואס די factors זענען, אונז ווייס מיר, טומאה הותרה בציבור אפילו כהן הדיוט. okay? מען רעדט פון א קרבן מוסף פון ראש השנה, אויב אויב די אלע כהנים זענען טמא, קען מען ברענגן ביטע ב ב ב די א קרבן א קרבן ציבור, איז דא אן idea פון טומאה הותרה בציבור. ס'איז דא אן idea וואס אונז ווייס מיר, יש לה, ס'ווענדט זיך וויפיל כהנים זענען טמא. יעצט נאכדעם איז דא נאך אן idea פון, ביטער ס'איז אזוי שפעט. איז דא נאך אן idea פון אנינות איז מותר ביי כהן גדול. יעצט קענסטו אנהייבן דרייען. איין מסקנא איז, מאכן קל וחומר'ס, אז אנינות זאל זיין כשר ביי קרבן ציבור. נאך א מסקנא איז געווען, אז א כהן גדול זאל זיין אסור אלס אונן ביי קרבן יחיד. די אנדערע מסקנא איז געווען, אז טומאה זאל זיין מותר ביי כהן גדול ביי קרבן יחיד. און די פערדע מסקנא איז געווען, אז טומאה זאל נישט זיין מותר בציבור בכלל. דאס זענען געווען די פיר different מסקנות וואס מען האט געהאט פון די סיסטעם פון קל וחומר'ס. און די גמרא זאגט, זעסט דאך אז מען קען דא טון וואס מען וויל, און אויב אזוי איז בלייבן מיר ווייטער מיט די יסודות וואס אונז ווייסן, און דאס איז אז אנינות פסל'ט ביי כהן הדיוט אלע עבודות, און ביי כהן גדול איז עס מותר, טומאה איז הותרה בציבור איז אסור ביחיד, און ס'פסל'ט ביחיד, און ווען נישט, ושלום.